Ziyavulwa ngomso izikolo eziphantsi kukarhulumente kulo lonke eli. Namhlanje abazali bebemaxhaphetshu benyuka besihla bethengela abantwana iincwadi neeUniform. Iphondo laseGauteng libhenele ekubeni lakhe ubuhlobo kunye neziko labucala lesikolo nekwafakwa kulo abantwana abangakhange bafumane izithuba. Isebe lezemfundo kwiphondo laseGauteng lithi linethemba lokuba izifundo ziza kuqala ngaphandle kwamagingxigingxi ngomso. Kodwa nangona kunjalo, umphathiswa wezemfundo kweli phondo umnumzana Phanyaza Lisufi uthi inkqubo yokubhaliswa kwabafundi ibinzima ngeyona ndlela. It's quite clear that the communication between the department and the schools unfortunately didn't yield the relevant dividends, which simply means some of the schools bluntly refused to increase the class size, which is understandable. Ngenxa yalomngeni wokubhaliswa kwabafundi, isikolo sabucala iCuro Independent School Network siyasacelwa lisebe ukuba sincede ukwamkeleni abanye abafundi. Eli ke livela tanci phakathi kwezikolo zikarhulumente nezabucala, yaye isebe lithi lifakana imilomo nezinye izikolo zabucala ukuba zincedise ekuthatheni abafundi. We said to Curo, give us thing, learners will use your facilities while we are still sorting out the arrangement that I've just indicated. Give us your facilities, and it must not be at the price that you normally charge. It must be at the price that government charges. Izolo abazali bebephume ngobuninzi ukuya kwiofisi zesebe kwisithili saseKrugerstop kwilinge lokufumanela abantwana babo indawo. Bambi ke khange boneliseke betyhola isebe ngokuthumela abantwana babo kwizikolo abangazikhethanga. Monument Primary is the only decent English school that falls in my area, and this is my frustration. Ukanti isebe lezemfundo eGauteng liqinisekise abazali abanabantwana abangekafumani indawo ukuba liza kuhlala liqhagamshelana nabo ukubazisa ngenkqubela phambili. Izicelo ezifakwe emva kwethuba ziyavulwa ngomso de kube ngumhla wama-24 kule nyanga.